Ilan na? 3 na. Isa kaya, bilang na bilang ko. Yes, good first time. Ayan, boy. Oh. Kasi kumita ni Ari. Galing, no? Bilis eh. Mark mo. Ay. Ang sarap na pa niya. Yung mga bata na takot. Dito ball! Hoy! Kita kayo sa video! Kaya nga eh. Bakit? Ay! Sayang. Alam mo, malapit na magkakalimutan sila sa left and right. Alam mo, sakit nga nun. Pero ganun talaga. Hindi sapatos yung mga tao. Play! Leave. Wall, guys! Kobe, go back! All of you, wall! Wall! Kobe, go inside! Ilan! Parang gilid na yun. Lumayo. Kobe, get your man! Ilan, this one! Last 20 na lang. Ano last 20? Hindi. Isang half pa. Isang buong half pa. Dalawang half pa pala, sorry. Kakalaro. Second game. Kayo! 8 plus, basta ball, you need to split Ay, sayang. Ayun! Okay? 2 touch yan. Ay, sayang. 2 touch yan! Then kayo, split! Yes! Go! Ang ganda maglaro ng ganito, no? Hindi makuha. Tama. Ganito lang, no? Oh, ang galing doon. Masaya lang lahat eh. Lapit. Ako yung kaya sa bangko. Yun. Go Sam. Oh. Ay, sayang. Hindi na. Dapat ready ka talagang pupunta na agad doon. Go! Yan, napasama na. Ito, get this one. Kayo, get this one. Go back. Ito, nasarap ko. Kobe, out. Dito sa likod. Dilan, stay Dilan. Ayaw niyang palapitin dito, doon lang daw sa Kayo, mga. Ars. Go in. No, Dilan. Ay, nag-foul. Sorry. Puti na lang na bar. Kaso ito din. Wall, mahal, wall! Lapit ka pa, mahal, lapit pa! Ayaw ni Alice na. Papasa yan! Tuda mo na. Nice, Sam. Si Malcolm ang bilis eh. Ay, naglalaro na ba? Si Mami, sa Arayat yata nakatingin. Nice. Oh, diba? Bilis talaga ni Malcolm. Go Malcolm. Oy! Oh! Nice try! Nicolai, go! Don't stop, Nicolai! Hey! Okay, left, Sam!
Patay. Patay! Layo. Hey! One more! Nanado na ka doon. Then, you okay? Gusto mo ng mango? Good job, Dwayne. Nakami yan. Oo nga, you okay? Ano? Okay ka lang? Gusto mo po? Video ko. Good job. Video ko. Video ko. Gagawin mo sa pera. Pwede ko yung move. Pwede ko yung move. Follow mo. Masakit yung tummy mo. Masakit. Masakit ba sa'yo? Lagi yung pala. Tapos pag uwi Nice. mo, Nice throw. Oh. ang down to stop. Nikolay, go up! Nikolay! Ay, ay, ay. Nice. Galing yung ano. Ano niya kaya inano? Galing mo. Ano? Wala pa yung ano, 1-on-1. Galing manundo. Mag-aano siguro yan, no? Yung sa bahay. Good! Okay, right, Yung right! yung timing, maganda. Ang ganda ng timing. Mabagal pero may timing. Pareho nilang iniikot. Sige, sige. Galing yung sirang. Galing yung sirang. Yung rest ang bagal. Ha? Go, go, go! Oh, galing ah. Malcolm Messi. Messi yan. Dribble, dribble. Ayaw mo. Hey! Walang papasahan. Dapat hindi. Kayo, support kayo, go back! Igit mo na yung bola. Messi! Bilis ni Malcolm. Gusto ko na si Pai. Napapa-action ako. Ang bilis. Boom! Tulog na pala. Guguin na ako. Hindi. Maya pa. Go back kayo, go back! Good, go back kayo! Go, Caleb. Kayo, position! Hindi ko bibidyo ko ang ball. Hindi ko bibidyo yan pag shoot. Come here. Hey, you know what? Ano yung ginawa mo? Okay. Careful ah. Next time. Hey, warning. I'll give you a warning. Pangi pa. Wala ko alam si Coach Lee. Hindi mo alam eh. Hindi mo alam yung one. Ali! May butas, may butas. Tulip talaga ang bola. Si Brain. Kuha ng sombrero ko lang. Wala ko. Dito? Wala ba? Ay, ganon. Ay. Buti naman. Go, forward! Forward! Leoncho! Nice! Go, Ancho! Malcolm pala yun. Go! Na-forgot ko na mag-video. Grabe, save mo. Hindi ko na lang mag-video. Ha? Hindi ko na lalag. Hindi mo mahabol? Kaya nga mahirap. Shoot! Nice try!
makita. Kakasot ko sila yung Ichiro. Dapat dun kayo para makita yung dun. Nice! Good job! Nahuli mo, Alison! Woo! Go! Ichiro! Ay, no, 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 no! Oh! Hindi, hindi. Hindi, hindi. Si ano ang sumipa? Sino nga? Masasa. Ha? Si Ichiro ang pumaama, no? Ayaw ko na mag-video. Daddy, ayaw ko na mag-video. Go, go back. Babawi yun yung Ichiro yan. Ano yan? Go, Wancho! Go! Yun. Kabila cross! Ayun ba ang cross-cross na kay Ichiro? Go, Caleb! Go! Woo! Allison! Training ka today! Boom! Go! Ay, ay, ay. Ayan. Open na sana, no? Yan, go! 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 Cross! Cross! Pass! Ichiro! Oh, sayang. Sayang. No one is marking, no one is marking. Okay, go, go, go. Okay, guys. Go, Malcolm! Nice! Ay, ay, sayang. Go, Ichiro! Go, Ichiro! Ichiro! Kaya mo yan! One shot! Okay, look forward. Pass. Other side, other side. May nag-hello-hello sa akin. Ha? Ay, si Mami pala. 3-1. Yung palang ano, parang ang ganda ng game mo. No? Like, baka dito. Ano yun? Walang open. Kasi G8. Ay, G8. Nice. Oh! Galing niya din, oh. Black football. Go, Wancho! 2018. Nice! Ayan, ayan, ayan. Sige ba? Ayan, ayan. Di ba? Ayan. Di ba? Go, Ichiro! Go, go! Ay, bilis! Nice! Good job! Forward! Good job, Caleb! Ganun si Caleb. Gigilid na agad eh. Alam niya na eh. Uy. Kalaro siya. At last pa, nalilimutan yata ni Coach. Bakit? Bakit? Nalimutan yata ni Coach at last. Yun, takbuhin mo na! Nice! Cross! Cross! Yun! Ay, ay, ay! Shoot! Wow! Ay, mami ko sa parents mo yan. Ay, Hindi ko na ano, mamaya. Ganda na nun, Ichiro. Nice! Oh!
Yes! Kay Caleb ko yan. Nice. Hoy, ang galing! Cross. Cross pass! Go, Ancho! Nice. Grabe. Sakit sa kamay nun. Yan! Tayo! Tayo! Ayun. Hey! Let's go! Shot na.